Tinü nungi Tsüngrem taochi nung mungdang sanger ajak kecha timtem majuri tao nung tatembang sentong katettsüba, tao nung tatembang sentong tashi ani aruba asoshi pa tenüng asanger. Aküm tetushi mungdang shibangtsür Engineer Chuba Longkumer, Executive Engineer, PWD Housing, Tuensang Division, Nagaland. Sentong nung shilem agirtem aser mungdang sanger ajak dangi Khrista temeim salem den tatembang mungdang salem abener. Tanep nungi sobaliba aser saisabong balala sentong nung tener ani bilema alitsü. Saka tatembangba sentong nung saksalema menteni ta maneni ayongzüker. Asenok ajak ket nung program lira sentong, sentong tarensen kecha zünga mashir saka sentongtem kaka agiyonga odi. Iba sentong nung Tsüngremer teyari aser temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi Wabong Reverend T. Wabang Jamir, Pastor Yajangsi Baptist Arogo nem tang mapang lapoktsür. Sir, na nokdaka lidang, JKM ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Küm tasen den, Yisu temeim salem, neter tibuba, Japukong Kaketshir, mungdang sanger ajak dangi abener. Tsüngrem o yamai azünger, tesayuba nung akanga ametang, la techok, la nükang, kechiaser laji ne taküm lir. Kodang nai jajadir, ne jenjangtem mesüa malitsü, aser nai asemra memetsüdaktsü. Langka tetenzük dang nungibo tatembangji tajungba. Abijemtsü shin tapu 4, tukong 12-13, Sayutsüngir tapu 7, tukong 8. Asenok den sarasademer. Yihova Tsüngremi ya tashi lenanidang, konang aser sentsüwangshi tulu agütsür. Neter tibuba, Japukong Kaketshir Mungdang, lirmen yimtiba nung, yaka na nungi, tang tashi, takok aser temoatsütem asoshi, Yisu na tenüng asanger. Japukong yimtsüngtem ajak nungi, kaketshirtem, aser lenir, walunirtem atenshia, kaketshirtem sempet tajung ajanga, mungdang sanger, aser Japukong nunger ajak moatsüdaki, lenirtemi, Parnok tajungtiba sayuba ajanga, kaket shirtem ano tangazükba tulu ka dagi, tang iba mapang tatem bangbo sentong tashi, onok ajak Kibuba, kecha lendong timtem, osang tamajung makai, tebur junga takok aser temoatsü nung aniaruba asoshi na tenüng asangar. Iba mungdang ajanga, kaket shirtem ano tali jangja arangshir külen, küm tasen nung nükla mangdang tulu yur külen, Kibuba na den jajaba, na taochi nungi pila maoba, kaket shir süteta, ano tsükong tali merendaktsütsü asoshi, Oba na nungi taochi agi na sarasademer. Maneni onoki ano sentongtem tenzüker, shilem nung akia lir ajaki, nai mulungba ama, aser tsükong sangari akineba, nükjidong tongteta, shilem agiba ajanga, temoatsü tulu ngutettsü, sentong tembang amaru tashi, na temeim taochi kübok nung bena ja sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen. Tsüngremi asoshi, Sanaker Yajangsi Baptist Arogo dang kanga pelar. Sentong anüngdang yangi mepti, ken ka satsükba kaket shir telongjem tang mapang agütsür. Shapukong kaket shir mungdang, lir menyimtiba nung senteper, terenlok aser tejakleni, mangdang tulu yur jajadi. Tashi tawar, sütejangu anüng Tsüngrem, anütsüng yalok ama, nai onok teti sangwajang. Iba senti anogo ya, O Tsüngrem nai moatsüogo, yipru mopungtem sia yoker, takok nisung ajungketi. Tashi tawar, sütejangu anüng Tsüngrem, anütsüng yalok ama, nai onok teti sangwajang. Sula tajung agi mungdang sangra ayongzük nung kanga dang pelar. Sentong number 3, Tajungshi O, Wapong Artemsü Jamir, Senior JKM, tang mapang lapoktsür. Sir, na noktaka alidang, Japukong kaketshir mungdang ajanga tepela temaitsü sayuner, anungji agizüktsü mepishir. Temeim mendenburtem, aser sentong shibangser tejaoker Engineer Chuba Longkumer aser pa den shirnoksa Main Arogo aser Reverend Tiwabang, Pastor Yajang C Baptist Arogo, iba den külemi nerter tibuba Japukong kaketshir mungdang, tatembang mungdang nung shirnoksa aruditogo, nenok ajak dang küm tasen den kü temeim salem metetdaktsür. Tamasa tamasa tajungshi o tenzüka maodang, pelaba o ka shiner, anogo anena semnü munga arudang, student yimya tajung talisa tan iba conference yabo kangasa temulung ja, temulung sür bangba ka attendance kanga dang junga liasü student tem tao nung tashi, aserbo yimdong nung yimya tamajung makai discipline nung aruba atema nenok senior ka ama nenok dang kanga pelaba tamasa lemsateper. Asenok tamasa nenoki ni senior saka ajak kibo memetet talitsü, anungji ni aonok pununger aser longjem nung alir. Aser yamaji tajungshi o ta asünung aji anene tashi, tamalen o jembertemi aser tajungshi o jembertemi ajak tan iba conference yasa tajungtiba amai nenok asoshi kanga dang junga jembiogo. Anungji ni shinübaji alima tasen kati nenok aotsü asüng nung ya aotsü joko renemer mena alidang, kechisa bentsü, kechisa mabentsü ta asüba ojang ka na dang nenok den lemsatepner. Ibaji odang student ka nenok tazünger pai ka ya tao nung na timba lir. Dimapur sozüker aoba joko tao nung ta nenok ajak alir aser zünger kar mapa inyaker, karbo tezüngdak aser kar züngtemer tao sünga dang lir. Saka mapa inyaktsü jaka mali. Aji kechi tarbangla, government-i mapa peria magütsüter, aser mapaji Nagaland nung lakh ka ser tama service alibaji tazüngertem nenok iba ni tamaba timba ta asünung ajaki matatsü. Anungji joko asüng nungi joko koba nenoki renemer apusütsüba, alima tasen kati apusütsüba asoshi yongya süta mena lir. Iba nungji nenoki item ya toktsü nungbo nenok alima tasenba nungji aser mera tasenba nungji jangratema alitsü ta asüba onük ka na ajidang lemsatepner. Ibaji kechisa tesüra bangla asenoki azü masen, asenok mejangba, menua mejangba aser ki telung nungi matokba, iba ya bener ai nungbo kodanga takok mangutsü. Nenoki ochishia mesüra mala mapa meranga inyakbaji bener ai nungdang, iba alima tasenba, mera tasenba nungji asenok jangratema takok ngua alitsü ta nenok dang shiner. Asenoki mapa meranga inyakba ta asünung, mapaji onoki mapa meranga inyakang ta asüba ya, nenok nokbener mesüra bangla aruagi hajira oa mesüra bangla nenok with daily wages inyakang ta ashirba masü, nenok tazüngertem azüngba wadang nung meranga azüngtsü, aser züngtemer alitemja nenok kechi koma ka meranga nenok tekolak tejir agi züngteter lir ibaji amshia mapa meranga inyaktsüba ashir. Anungji yimtsüng nung tsüraburtemi sozükerbo nenok school-i yoka tokba züngtemera yimdaki maruidang town nung dang alir. Nenoki town nung mapa meranga inyakti ta asünung, mapaji mangurji nenok azü mesena dang mendepa dang kazür. Süra bangla mapa inyakdakji kong lir süra bangla nenok tazüngertem ka azüngtsü, yangji mapa inyaker meinyaktsü, aserbo tanungbajibo meyipa arur, pei yimtsüng nung mesüra pei tsükong nung asenoki mapaji meranga inyakra asenok jia jema jangratema alitsü. Kechiba süra bangla asenok lima nung materials pera lir, business inyaktsü pera lir, ali pera lir, farm lapokner farm lapoktsü ali pera lir. Nenoki Dimapur nung mesüra bangla Kohima nung mener tati shitsü agi tilatiba kiyoktsü ka bena arudi ta asünung nenoki iba kiyoktsüji mangutsü. Shilangba ka pushidi ta asünung example tilatiba alia dang kitsübaji mangutsü. Saka kodang yangi arur pei lima nung, pei tsükong nung, ibaji inyakdir, aser iba ajangaji bener oa asenoki sen küma asenok jangratema alitettsü. Asenok azüngbaji tang ta shibo ni bilemer, government job ngua. Azüngbaji government job ngua ita sen jia asenoka taküm alitsü atema azünger ta dang bilemer tang ta shibo. Asenok tang iba lima nung ya sen melira, asenok ket nung rongsen makara, sen makara, asenoki mapa tajung inyaktsü bilemaka meinyaktettsü. Aser sen makara, asenoki iba lima nung tiyazü jembitsü mela mela, aser tia makara aoa tenzüktsü. Anungji asenok ket nung, aser asenokji jangratema peria li nungdang, aser yimdak yimtsüng nung nübong maliba agi, aser nenok maliba agi, mesüra bangla tazünger tashir maliba agi, tsürabur ishika ajanga arogo aser yimten mainer. Kodang nenok arua lidir, tazünger tashirtem kodang meyipa arur yimdak yimtsüng nung lidir, nenoki arogo yaritettsü, yimten yaritettsü, aser ibaji ajanga asenok alima aintsü. Asenoki room telung nung dang mejanger, asenok mobile nung dang, foreign nung dang oa lir. Saka na mera ka dang aru nung, iba nenji mesütepi, ner jokha ya dok nung, mesüra bangla kima ilu nung, nai anguba denji kaisa masü kodang ngudir asenok tezütang aser frustration alutsü akok. Asenok tesayurtemi anogo anena semna ajak rasa shia arogo, nenok yanga jamar litsü ta amanger. Iba inyaktsü asoshi asüng apusotsüba lir. Anungji asenoki ibaji temulung nung yur, aser asenok dak keta aliba yimya tamajung, mesüra bangla mokoktetba, aser tanü iba putu tesanen mapetba yimyatemji indoker külen asenoki asüng nungi tenzükra asenok takümji, asenoki takokra ka asütsü. Aser asenok alitsüji jangratemtsü ka asütsü. Ano Students Conference saka tsüraburtem dang, mesüra taintem dang ka shinübaji, asenoki tanurtem dak dang o tonglokja, mesüra bangla asenoki parnok dang tai magütsütsüla, kechiba süra bangla asenoka, asenok pei chirnurtem iba yimya nung, mesüra bangla Rom telung nung dang anogo piyong aonungji mejangtsü yanglu, anüngdangji aji mapa inyaktsü Tsüngremi yanglu. Saka anüngdang aonung ajunga mejanga lidang asenoki pela süta dang, süngu agüja dang, parnokji junger tedang ashi nungbo asenoka tashimait tamokok ka lir ta nibo bilemer. Kechiba süra bangla asüng iba jenjang nungji dang parnok tanü yangi mena lir, saka asüng iba jenjang nungji dang parnok kibong küma, mesüra bangla asenok ama tsürabur akümtsü. Asenoki chirnurtem atema bank nung sen sünga yujaka, mesüra bangla akaba atema, akala atema farm lapokja, ki tululu yanglujaka, asenoki parnok dang mesayura, mesüra bangla parnok dak shisatsü menoktsüra, parnoki makitettsü, taki mashitsü. Anungji asenoki pei chirnurtemji parnok majungba dang mesüdaktsü, asenokia pei chirnurtem dang tashitsü oshia, tazükba nung shisatsü agütsü. Asenoki parnok nem alima education pera agütsüogo. Aser asenoki education pera agütsüaka parnoki shisatsü mangutera, iba education jagi dangbo teperi masü. Tangari tashira shiba agi education shisatsü aser knowledge kasa metemdanga metem mali nung nisung kaji takoker aser ta asüba amaji asenoki parnokji team agi aser parnokji iba team agi liten nungdang aser yashi tashi o jembir ashiba ama alima tasen kati aitsübaji item jakla liruji bener itettsü ashi, ibaji mendok tashi aser asenok dak iba tashi maiji ali tashi aji asenoki takoker ka masütsü. Anungji asenoki iba tangatetba nung asüng nung yabosa aobaji joko kümshia mesüra bangla 2028 ano kasa iba conference atongdangbo temelenshika nungbosa mesüra bangla iba Japukong lima nung kechi sürna alirongsen aliba nungji asenoki asenok taküm alitsü asoshi lapsa inyakteta lir aji temelenshika asütsü. Asüba tangatetba nung iba tangatetba nung asenoki asüng nungi meraji mera. Joko inyaka odi ta asüba odang tantepa yong aser iba nenoki maongka tulu agütsüba yong iba o tatsüka jagi ayongzüker. Tanabuba nung anoka shinübaji joko Asenok asüng nungi iba conference ketdangburtem tasen shima mapaji bener aotsü. Küm 3 tashi inyaka arudang, mendemburtemi anir, committeetem shinoksa lir, kanga dang meranga dang inyaka arugo. Aser tang yagi mendemer senshiba ya nenok iba conference hall nungi Dimapur mesüra Kohima küm 3 lirang karbo arutsü akok. Saka iba tsükong aser iba JKM tenzüka tatsü asoshi, tao nung nenoki shirnok shima yutsür, parnokji aser. Aji parnokji unit nungi yoker, representative yoker nenoki. Aser JKM-i yokbaji, iba JKM nung dang inyaker anenzüba masü, AKM tashi, mesüra bangla NSF tashi, nükla tulu yur, nenoki select sa, nenoki shimteta yokdaktsüner, shir shimteter yoker, parnokia pei tsükong meima, tajungtiba nung inyakdaktsüner ta asüba ibaji ka shisemer. Anungji, taonung koika yangi mena lir, taruba conference 2028 atongdangjibo, iba den tamaba aser temelenshiba nung asenok ajuruteptsü. Iba o tatsü jagi kü o tembang. O tarata ajanga kaket shirtem ayongzük nung asen senior dang kanga dang pelaba shisemer. Tsüngremi ne taküm aser wadang kaket shirtem asoshi tali moajangma. Asenoki sentong tarensen pezü dangji yoti, osangtem agiba mapang, mezüngbuba nung trust fund osang, tanabuba nung pangzüng osang, tasembuba nung audit osang, pezübuba nung nungtet loden osang. Iba sülen ya sentong pungu dang jagi moaodang asenoki olemtepa mapang tasüka agiadokti. Tadang mezüngbuba nung trust fund osang aruagi osang agütsütsü asoshi mapang lapoktsür. Yangi tetidang akümtsüba aliba, ne tertibuba Japukong kaket shir mungdang mendenburtem, tao nung tatembang nguba sentong nung tongti tejaoker asen lenir Engineer Chuba Longkumer, aser pa den ano tongtibang lenir aser tsüraburtem aika dang arua lir. Iba den külemi yangi mungdang sangertem osang magütsüdang, tang tashi nung mungdang tebur junga munga aruba angudang, kanga dang pelaba tepela salem mungdang sanger den lemsateper. Tang iba mapang nung mungdang report agütsütsü aser ibaji trust fund osang. Ya küm ishika tejaklen nungi iba fund ya tenzük, aser ibaji asenok lokti pangzüng nung lemtetba ama inyakyonga arur. Taoba mapang nung yajang alidang, yajang A nung, iba report ya shibaisa kechi agütsü ibaji ajak nem zülur agütsüogo, lemogo, anungji tao nung iba ya tanaben lepshia, aser zülur malemer, saka iba ya tesülen book form nung adoka, otsü küma ayutsü asünung, ibaji melemaka, tali jangjatsü atema shirnok isa koma yari arogo, item tenüng zünga shitsü, aser trust fund committee membertemi koma inyaka aru ibaji tatsü agi rasa shitsü ni. Mezüngbuba nung, iba trust fund tenzüker külen, yimtsüng unit aser individualtemi trust fund atema teyari agütsübatem yamai zünga metetdaktsür. Satsükba Kaketshir Telongjem 5000, Japu Kaketshir Telongjem 7000, Longjemdang Kaketshir Telongjem 5000, Alongtaki Kaketshir Telongjem 5000, Lakuni Kaketshir Telongjem 5000, Jangdang Kaketshir Telongjem 5000, Nokpu Kaketshir Telongjem 5000, Longjem Kaketshir Telongjem 5000, Aonokpu Kaketshir Telongjem 5000, Lirmen Kaketshir Telongjem 5000, Yajang A Kaketshir Telongjem 5000, Yajang C Kaketshir Telongjem 5000, Kohima Japukong Senso Telongjem 10,000, Shri T. Ao IAS Yajang 30,000, Mr. Engineer J. Lanu Longchar Nokpu 10,000, Mr. and Mrs. Wangshi Mopungchuket 5000, N. Watila Longkumer Lirmen 10,000, Mr. and Mrs. S. Yanger Aier Lakuni 10,000, Mr. and Mrs. Tsüknung Doshi Changtongya 1000, Mr. and Mrs. T. Shilo Changtang 1000, Mr. and Mrs. P. Among Lirmen 1500, Mr. and Mrs. Longri Imsong Aonokpu 1000, Mr. and Mrs. P. Yanger Aonokpu 1000, Mr. and Mrs. Meren Longchar Aonokpu 1000, Mr. and Mrs. A. Imti Imsong Aonokpu 1000, Engineer Meren Longchar Aonokpu 2000, Mr. and Mrs. Lima Kamzak Aonokpu 2000, Mr. and Mrs. Imcha Longkumer Lirmen 20,000, Mr. and Mrs. Senti Moa Satsükba 200, Mr. and Mrs. Moatemtsü Satsükba 9000, Mr. and Mrs. Temjensoba Changtang 10,000, Mr. and Mrs. Moatemtsü Aonokpu 10,000, Mr. and Mrs. Imtiniken Nokpu 500, Mr. and Mrs. Lanuakam Jamir Aonokpu 10,000, Shri Temjen Imna Along Minister 1 lakh. Individual temi agütsüba yamaji lir, aser taoba mungdang yajang nung aliba mapang arubaji 28,000, aji teka tenla asütsü, aser individual ji chuba nungba Satsükba 5000, Mr. Tsoatong Japu 1000, aser Trust Fund Committee ajanga sen renloktsü atema maparen balala inyakba nung arubaji 4,12,498. Aser tang trust fund ket nung aliba sen ajak agi 11,00,381 ta lir. Aser iba nungji asenok resolution nung aliba ama iba fund ajanga asenok tsükong sanger shibaisa konang nangsang kaket shisatsü bushibar nung bener arudir sempet den certificate agütsütsü ta jembia aliba ama tang iba mungdang nung merit award agütsüba mapang 1 lakh iba trust fund nungi agütsüogo aser aji asenoki yashi nguogo. Anungji ibaji katir külen 10,00,381 lir. Aser tanabuba nung ano nükjidong kaji asenok jembia aliba iba trust fund atema ajanga permanent source JKM atema lenmang kar bushitsü ta jembia lir. Aser iba maparenji tang right after mungdang ya senden tajung ka mener, trust fund aser JKM na mener, iba maparen atemaji tajungtiba nung lenmang kar bushia jembitsü ta lir. Anungji item atemaji asenok ajaki sarasadema tati, tang shirnokisa iba ama tenla tajung agüja arogo, ajak dang pelar. Aser ashiba ama iba ya Japukong Kaketshir Mungdang tang neter tibuba ajunger, aser tang tashi nung asenok inyak yamajak nung donation nung dang senzür. Anungji küm neter ti tain kaji shingadang memeshi asenok office ji alitsü kanga dang nüngdak aser lokti ka alibaji asenok tangar dang meshitsü atema masü saka lokti ka jagi kecha ajangzükdaktsütsü aser iba Kaketshir Mungdang yagi Japukong Kaketshir Züngsem shiaji nübu tajung shima asenoki yaritettsüla lenmang dang ashi, maparen ajak nung asenok donation meshia mesenzütsü ta aser asenok iba pangzüng ya renem. Anungji Japukong Kaketshir Mungdang otsü nung zülua yutsü atema asenok iba ya permanent source ka koda aser tenzüktettsü ta asübaji asenoki shisateta. Tang magütsü ya lirtema mulungsoa agütsüna lira bangla, menden boardem mesüra bangla trust fund committee member den nenoki tongtepra tepra kanga dang pelatsü aser tang ashiba ama tao nung yangi shirnokisa yaritepogo ajak tenüng zülur yangi malemer saka ya mapang talangka mali iba ya kaket küma atoker ayutsü aser JKM otsü rongnung ibaji tongtibang ka asütsü aser asenoki sarasadema tati küm ishika tsüngda nung Japukong Kaketshir Mungdangi donation mesenzüi asenok office ajanga mapa tajung karbo inyaktetba nung asenok ita shia mesüra bangla küm shia revenue arutsüji asenok ajaki nükjidong sür ibaji bilema tati ta asübaji shisemer. Trust Fund Committee membertemji Imcha Longkumer convener, Lirmen, Moa Imjen member Aonokpu, Imti Imjen Nokpu, member Moatemsü Satsükba member aser Temjensoba Jangdang member ta lir aser osang agütsürji convener. Neter tibuba, Japukong Kaketshir Mungdang mendenburtem, tanü asenok den mungdang shibangtsür Engineer Chuba Longkumer, Executive Engineer PWD Housing, Tuensang Division, Nagaland. Reverend T. Wabang Jamir, Pastor Yajangsi. Wapong R. Temsü Jamir, Senior JKM. Yangi meraketa menaliba putu yimsüsür tajungtem ya anir, mungdang sanger tajungtem, pangzüng luden ajanga, küm tasen salem den mungdang salem bener arutsür. Japukong Kaketshir Mungdangi temulung lemteta pangzüng luden ka shima yutsü. Aser iba nungloktsüba ama pangzüng luden menagi sentongtem taruba asüng nungi Japukong Kaketshir Mungdang koma aotsü aji tanü talangka onok shisatsü kitepa jembiteper külen asenok alima tasen nükla nung ajemdaker, neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang lir meimdak amungba tangatetba nung tatsü talang ainaka jembir külen tao nung asenok mungdang sanger dangi pangzüng luden ajanga pangzüng teinemba kar bener arua lir. Anungji mungdang sanger ajaki ya jungjunga dang angatetdaktsüner, asenok ajak arok külemi longjemer külen, Japukong Kaketshir Mungdang aser Japukong yanglutsübaji na aser ni khuret lir. Anungji kechi pangzüng bener arua lir, iba ya asenok ajak khuret ta tangatetba nung pangzüng ludeni tajungtiba shisadanger bener arua lir. Anungji ya lokti takizüktettsü ta tangatetba nung onoki bendanga lir. Anungji alima tasen kati aitsübaji mapa tasen kar kaketshirtemi anir, putu yimsüsür, arogo, lokti nung, yimten nung, lenir tajungtem, anir külen kaketshirtemi mera tasen ka mai nungbo, mapusu nungbo, asenok alima tasen jagi maitsü. Kasa lima nung ya dang alitsü. Yashi David nung toktepba to dang asütsü. Anungji Japukong nungertema mera tasen kati onerabang arungma asenoki koba resolution yanglua lir, iba ya atalokdaktsütsüji na aser kü dak kata lir. Anungji longjemer külen Japukong lima tarutsü nükla külemi yanglutini ta pangzüng luden tangatetba nung ibai bener arua lir. Anungji ni zünga shitsü mangatetba aser yabo enoksem nung junger ta ali nungbo mendeni o lemtetba mapang mela amaji iba nungji asenok ajaki tajungtiba shilem agitsü bilema jungjunga anga lidaktsüner. Neter tibuba Japukong Kaketshir Mungdang pangzüng luden anogo 11, 2025, tesentepdak Lirmen, number 1. Japukong lenmang, Japukong Road, yanglutsü atema 5 years plan, küm 5 plan nung, Tsükong Sanger Tenla Teyari donation ajanga aja ayanga yanglutsü. Iba mapa tenzüktsü atema, JKM ita asem tsüngda nung technical team ka shima mapa tenzüktsü. Asenok yako nung lirmen yimdaki arudang, gari nungtepa do ken bilemdangang, Japukong nungertem. Anungji alima tasen kati, asenok Japukong nungertem onerabang, Japukong lenmang ya, asenok kaketshirtemi anir, yangi mena aliba tsürabur tajungtem, putu yimsüsürtem, alima lenirtem, tashi temeteter, takartem den lemsatepa, asenok kija kibong tenla nung donation süteper külen küm 5 tsüngda nung ya Japukong lenmang ya kaketshirtemi anir külen technical team ka shimer, committee ka shimer, iba jagi fund drive sür government nung asenok memetalaki asenok sasa yanglutsü ta resolution-i bener loktidangi arudanger. Number 2, Japukong Kaketshir Mungdang permanent source of income atema Japukong lushi telongtet nung ali lenmang ka bushia plantation tenzüktsü. Aser iba dak sendakba nung bylaws yanglua teyari agiba ajanga iba mapa tenzüktsü. Aser iba mapa tenzüktsü atema JKM Trust Fund Committee den angatetba inyaktsü. Tang Trust Fund Committee ajanga koba report agütsüogo, kanga dang mapa tajung jenti inyakogo, kanga meranga inyakba angashiogo kanga dang pelar, aser tanü asenok Japukong Kaketshir Mungdang shirangba ya asenok permanent source of income ka maliba ajanga. Anungji permanent source of income ka alitsü atema, sazükba nungi yajang si ta shi nung, Japukong nunger yimden yimsüsür, aser Japukong nungeri kari mulungrabang, Japukong Kaketshir asoshi ali lenmang kar agüjang. Aji mesürabang, Japukong Kaketshir Mungdang asoshi permanent source of income ka alitsü atema, Japukong nunger lushi temaka nung, mashi yim ka nung, Japukong Kaketshir Mungdangi ali ka alitsü, aser iba ali nungji permanent source of income atema aji mapa kar inyaktsü, either plantation aser mapa balala tapu ainaka inyaker külen aotsübaji, koba asenok Trust Fund Committee lir, parnok den angatetba, concerned minister koba lir, parnok den angateteper külen, iba ya registered trust society ka kümer külen, asenok koba bylaws tem yanglur, itemji yanglur külen, iba ajangaji asenoka registered sür külen, asenoka teyari iba ajanga nguteta, tarutsü lenmang, tekeraba nung yanglua aotsü atema iba ya resolution committee ajanga bener arudanger. Number 3, Longjem headquarter nung Japukong yimshia ki kaka yanglutsü, aser iba mapa akümtsü asoshi JKM-i government den tongteprateba tekeraba nung mapa akümtsü. Asenok Japukong nungertem, Longjem nung ya kimong kaka government den angateteper, putu yimsüsür den angatetba, arogo nung lenir den angatetba, JKM-i kimong kaka yanglua ayutsü aji kanga dang nüngdaka ta ajitet nung bener arudanger. Kechiba sürabang asenok tsükong senden jatepba sang, toklang jat sendena sang, aserbo JKM sang, nüngdak balala adokdang, asenok ki makaba agi kanga dang ariteba, Longjem nung asenok mapang mentokteti pei pei yimdaki shilangtsüsa kümer. Asenok Japukong development asütsübaji Longjem develop masü nungbo Japukongji yina matutsü. Anungji tarutsü nung asenok tsüktaka maotsü atema Longjem nung JKM initiative agia government den tongteprateba, aserbo putu yimsüsür, GYO, tsükong senden den angatetba, kimong kaka lia idakji ki kaka yanglua ayu nung junger ta resolution committee ajanga bener arudanger. Number 4-buba nung, taruba Japukong Kaketshir Mungdang nungibo sai sabong nung National Games nung asayabatem karbo inoka asayatsü. Asenok Japukong Kaketshir Mungdang tenzüker volleyball dang saya aru. Volleyball ji aji yimsüng aika nung ground-a magütsüteter. Aser volleyball sayiba ajanga, tanü Japukong nunger JKM nung volleyball sayiba ajanga, aji pa labo iba jenjangi tukodaji majitet. Anungji iba volleyball asayaba dang nungibo asenok National Games nung event kar danga, tatishitsü agi air rifle shooting ama, archery ama, itemlajibo asenok Japukong nungertem ya sayatepba, inyaktepba. Aser iba nungji shiri shilem tajung agiteter, itemjibo national level, international level tashi nung tua agi compete süteta, pa la jagi temoatsü ajangzüker alima dangi benaruteter. Anungji iba tangatetba nungji tarutsü JKM nungibo asenok Japukong nunger iba shilemji ngutettsü asoshi JKM-i initiative agia national events kar danga inoka saya nung kanga dang ajungtsü ta aji bendanger. Number pungububa nung, Dr. Imkongliba Ao tenüng nung nungoka Longjem headquarter nung yanglutsü. Iba bajibo Japukong Kaketshir Mungdang nem kanga dang court ka agütsüra, anungji concern government den tongtepratepa Longjem nung asen lenir Dr. Imkongliba Ao pa tenüng nung asenok JKM anir külen memorial ka yanglua ayutsübaji kanga dang nüngdaka ta tanü putu nung ajitet nung ibaji resolution ajanga bener arura. Anungji resolution-i kechi bilemdanger bener arogo, onok sazüp nung ya tanü alima den tapet ataser, aser iba ya inyaktet nung asenoka tangar menepa, tangar amaji otettsü ta tangatetba nung aji ozü shisa yari bener arudangogo. Anungji mungdang sangertemi iba nungji angadanger, Chungrabang asenok aji mapang talangka mindoki mapa küma aotsüba jembidaktsüner. Ano enoksemtsü lirabang, temelenshi lirabang, yabo melenshi nung junger ta asübaji olemtepa mapa nung asenok enokteper külen aji külemi longjemer iba mapa ya inyaka aonung koda ta aji pangzüng luden ajanga bener arur. Pangzüng luden nung membertem yamai alitsü, number 1 nung Shri K. Lima Longchar Chairman Convener, number 2 nung Shri Sashimungba Jangdang member, number 3 nung Shri Aoyanger Aonokpu member, number 4 nung Shri Imti Wapang Japu member, number 5 nung Tatongtir Japukong Kaketshir Mungdang ex officio ta alitsü. Kanga pelar. Yangi tetidang aküm agüja aliba Japukong Kaketshir Mungdang ketdangburtem, aser kü tetushi mungdang shimbatsür Engineer Chuba Longkumer, aser Japukong Kaketshir Mungdang sangertem, 78buba JKM audit report, 7/3/2022 to 6/1/2025, yamai zünga metetdaktsür. Income, serial number 1, opening balance 62,115. Serial number 2, 75buba JKM ND mungdang nung tenla balala aruba 3,09,000. Number 3, 2020 to 2022 unit membership, 3,000 into 10 unit, 30,000. Serial number 4, Minister Temjen Imna Alongi agütsüba 41,000. Serial number 5, tenla balala aruba nungi 37,500. Serial number 6, JKM house rent nungi aruba 04/06/2022 to 08/12/2024, 28,800. Serial number 7, LADF nungi aruba 1,50,000. Serial number 8, takar dang apuba 1,26,200. Total income 7,84,615. Expenditure, serial number 1, neter pungu buba JKM Indi mungdang nung indokba 2,37,305. Serial number 2, JKM nungdak balala aini aodang indokba. Bracket number 1, JKM nungdak Kohima aser Mokokchungi aodang 30,450. Bracket number 2 nung emergency meeting, AKM aser NSF meeting nung atendang 17,000. Bracket number 3, We Care sentong Mokokchung nung atendang 6,700. Bracket number 4, AKM nominating-i atudang 5,250. Bracket number 5 nung official Dimapur nung mensem amendang 5,463, ajak agi 64,863. Serial number 3, JKM, AKM aser tanga meeting balala nung indokba. Bracket number 1, JKM executive meeting, seven times, 61,869. Number 2 nung, AKM executive meeting, punguben oa agi atemba, 30,140. Ajak agi 92,009 rupees. Serial number 4, press release balala agütsüba nung, 33,757. Serial number 5, kaketshir mungdang aser tanga sentong balala. Bracket number 1, Langpangkong, Asetkong, Tsürangkong aser Ongpangkong kaketshir mungdang nung oa agi atemba, 33,000. Bracket number 2, JKM kübok kaketshir yimtsüng balala semdangdang indokba, 29,000. Bracket number 3, tetsü oshi terenlok sentong Impur nung atendang indokba, 15,000. Ajak agi 77,000. Serial number 6, tenla balala agütsüba. Bracket number 1 nung, Jubilee student sentong aser trophy balala nung tenla agütsüba, 35,000. Bracket number 2 nung, timtemer aser usher nem tenla agütsüba, 25,000. Bracket number 3 nung, wedding balala nung tenla agütsüba, 5,000. Ajak agi 65,000. Serial number 7, JKM school balala touring aser SDO office mangkolemba semdangba. Bracket number 1, Japukong school tour sensüdang indokba, 36,000. Bracket number 2 nung, Mangkolemba Sub Divisional Education Office semdang yaodang indokba, 6,024. Ajak agi 42,024 rupees. Serial number 8, penalty shootout aser lottery ticket balala alidang indokba, 25,512. Serial number 9, Minister Temjen Imna Along aser Education Director ajurui Kohima aodang indokba, 16,883. Serial number 10, Tsüngremong moatsü aser conference balala aodang indokba, bracket number 1 nung, moatsü Longchem nung amongdang, 9,190. Bracket number 2 nung, Tsüngremong soyemi aodang, 12,200. Bracket number 3, CNSA aser GYO conference aodang, 30,450. Ajak agi 51,840. Serial number 11, AKM akoyai aodang indokba, 25,877. Serial number 12, neter ti JKM planning nem agütsüba, 50,000. Total expenditure, 7,82,070 rupees. Total income, 7,84,615. Total expenditure, 7,82,070. Balance cash in hand, 2,545. Auditor's remark. JKM takar dang apua sentsü takütsütsü, rupees 1,26,200 yutsür. Number 2 nung, neter pungububa Yajang A Platinum Jubilee amongdang lemtetba ama JKM Centenary atema rupees 3 lakh Cooperative Bank nung fixed deposit nung küm pungu atema süa lir. Aser aji joint account, JKM joint account nung President, General Secretary aser Finance Secretary tenüng nung yua lir aser JKM account 101610006610701. Auditors, limatemsü, Convener, Noksangunen member, Katiawa member. Kanga pelar. Good evening. Tanü kanga dang pelemra sütsü nisung ajak. Ano kanga dang pelemo. Saka sentong aotsü asünung. Tenzüka maodang, mendeni mapang melaba asoshi, kanga dang pelar. Ano idaki sentong shibangtsür, Okola chububa, engineer chububa, Longkumer, pioneer parnok, shirnoktsü arogo, nenok anguba asoshi kanga dang pelar. Idaki, JKM onok nungtet luden nung shimba asoshi aji kanga dang pelar. Tao nung idaki nungtet luden osang JKM ketdangpurtem 2025 to 2028 yamai abener. Tir, Sangpang, Angemmayang, Yajang C. Tatongtir, Sangpang, Alemeren Imchen, Lirmen. Tongti Zülur, Kongru, Tiarenla, Longjemdang. Repsem Zülur, Sangpang, Kilang Nükshi Ao, Ao Nokpu. Senotsü Zülur, Sangpang, Temjenmeren, Satsükba. Shisa Asadang Zülur, Sangpang, Lanuakem, Longchar, Lirmen. Sobaliba Zülur, Sangpang, Temsüliba, Longdanger, Lakuni. Saisapong Zülur, Sangpang, Pursenba Lemtur, Yajang C. Metetpela Zülur, Kongru, Tsükchemrenla, Longchem. Senior, Wapong R. Temsüjamir, Longchem. Sanen ludentem yamai alitsü. Wapong Imsen Toshi Longkumer, Nokpu. Sangpang Rongsen Mongba Aier, Yajang C. Wapong Sentimeren Longkumer, Lirmen. Wapong Wapang Toshi Langu, Alongtaki. Sangpang Wati Nüngsang Longchar, Ao Nokpu. Shisa Tuyur Luden. Wapong Engineer Chuba Toshi, Ao Nokpu. Sangpang I. Mayang Jamir, Yajang A. Wapong Tinuwati Japu. Wapong Lanu Sengkem Longchar, Nokpu. Wapong Moa Temsü Imchen, Changdang. Wapong Tia Yanger Jamir, Lakuni. 2025 to 28 nungtet luten osangji yamai asütsü. Aser idaki tanü yasüng tashi nung reprangtepa arudang asenok idaki Japukong Kaketshir Mungdang constitution lir, constitution reprang arudang, timtem kar ajitetba, yabo tarutsü nung yanglushi nungbo ajungtsü ta committee buri ajitetba onük kar yamai lemsateper. Ketdangpurtem, kuli aser shimyim temzüng reprangshitsü junger. Sanen luten nübu tenetbo ali nung junger. Shisa tuyur roko kümzük, tetezü tenure, yanglushitsü junger. Ibaji jembi aodang kechi sara rasa shitsü nüngdak nungbo. Nungtet luten yamai alitsü. Mezüngbuba nung Wapong Lanu Sengküm Longchar, convener. Wapong Moamongba Tsüdir, member. Wapong Wapang Tushi Langu, member. Sangpang Imchayanger Imchen, member. Sangpang S Shilukaba Longchar, member. Sangpang Wati Nungsang Tir, JKM ex officio ta alitsü. Iba ya table sa yutsür. Kanga pelar. Asenoki olemtepa mapangji agidi, olemtepa mapang marudang, oda live stream shibang ayutsü asoshi asüngdanger. Mezüngbuba nung,